Bon, kan inn gagn pann lor sime, premie zafer, si sa dimoun la li tousel, sirtou bann ledam, hein, ki pe kondir bann veikil, si inn gagn pann lor sime, dezieman, seki bizin fer, bizin retir veikil la, bizin met li lor enn verge. Verge la, se enn espas lor lotorout ki li, parfwa li pentire par bann chevron oubien par bann ladder signs, nou dir sa. Sa li trouv dan enn lotorout. Li bizin tir veikil la, li met li lor sa verge la, ki li pa koz inkonvenian avek lasirkilasion. Me mintnan, si kouma dir, ou pa pe kapav, li andeor ou kontrol pou kapav met sa veikil la laba, seki ou bizin fer, ou met ou triang reflekter. Ok? E osi, mo bizin fer atir latansion ki kan ena bann aksidan, hein, bann dimoun ki, le de konserne, seki bizin fer, si li trafik pena blese, nanye, nek ou pran ou lakre zonn, mark ou sime, plas kot finn tape, retir sa veikil la depi lor sa lotorout la, pou kapav rann lasirkilasion pli fluid, e ou met li lor enn verge, ouswa akote, enn plas kot li pa bizin lasirkilasion, zot fer konsta lamiab, oubien zot kapav retir li, zot al stasion pli pre osi pou fer konsta lamiab. Pa neseserman ki bizin atann lapolis pou vinn laba, oubien bizin fer sa konsta lamiab laba mem. Seki inportan, dan konsta lamiab la, ena enn zafer ki apel, bizin fer enn plan. Seki inportan, ou kapav fer sa plan la, apre ou sorti depi laba, ou al fer ou konsta lamiab enn plas pli apropriye, kot pa bizin lasirkilasion, e ni li bizin osi. Ou trouve bien souvan ki kan ena bann pertirbasion lematin, kan ena bann sirkilasion finn bloke, ou trouve bann dimoun ki zot pe lir lagazet, zot pe makiye, zot pe manze. Set fwa si, zot pa mem okouran ki zot veikil pe bouz devan. E seki arive, zot ale, zot al tap avek sa lot veikil la depi par deryer. La, si sirkonstans pe prevalwar ki, kouma dir, li bizin atann, e li bizin atann. Me mwa, mo pou dir enn zafer ki tou bann izaze larout, kouma zot pe trouv enn aksidan, e la, seki arive, zot vinn kouma bann bado, zot koumans get aksidan la, ki finn arive, ki pa finn arive, bann dega. Me la, seki arive, olie so latansion li bizin al devan, li pe distrer so latansion. Sa enn kout la ki arive, li kapav fer lezot bann aksidan, kot la pou provok enn lot karanbolaz. Ok, be se ki mwa, mo pou konsey bann izaze larout ki fer prev de responsabilite, hein, bann karanbolaz, li fer bann obstriksion, hein, bann obstriksion ki li kapav blok lakapital, e osi kot ena bann servis dirzans ki pe sorti, ki ena kelkepar, ki pe travay, ki pe al fer, li pou blok zot dan zot servis. Bon, konsern lotorout, ena the breach of lane discipline, hein, ki li ti deza dan le fixed penalty, li touzour dan le fixed penalty, li a 1000 roupi, so fixed penalty. Enn lavwa kot ena plis ki de, plis ki trwa, ena trwa lane, plis ki trwa lane, ou bizin servi ou third lane. Ou servi ou third lane, e kan ou ena pou double, ou servi ou second lane, ou pran ou first lane. Aster ena bann hard shoulder. Hard shoulder, okenn veikil pa gagn roul lor hard shoulder, exsepte ki li enn emergency vehicle, li enn bisiklet, li enn electric bicycle. Ok? Sa bann, oubien si enn veikil ki an pann, li hard shoulder, enn veikil pe vinn depann li. Sa, dapre lalwa, li gagn drwa fer li. Donk, motorway, se pa enn plas pou fer lekours. Ok? Zot pe panse ki enn plas pou fer lekours, me non, li pa enn plas pou fer lekours. Si ou ena fer lekours, sa ou bizin fer aplikasion o komiser de polis pou fer bann rali. Sa, li otorize, fode ou gagn laval de le komiser polis. Lotorout, toulezour, ou pou trouve nou pe fer bann kontrol, pa toulezour, toule aswar, hein, nou fer bann kontrol alkolemi. Hein, ou pou trouve dan lotorout, parski ou trouv, get dan lotorout, ena trwa lane. Si, kouma dir, polisie la pe fer enn kontrol, li pli fasil pou fofil dan sa soz la, si ou finn bwar, pou pa fer ou repere. Ou pe konpran? Li pli fasil, me seki bann dimoun, seki zot fer, zot fofil ant sa bann masinn la pou zot escape justice, pou pa vinn a lazistis. Me se mwa, mo pou konsey tou bann dimoun ki zot pe servi lotorout, li bizin fer prev lexperyans, hein, lexperyans osi fer enn gran rol ladan. Parski mo fek dir ou, kouma li pa parey kouma tou lezot bann larout. Parski la, ena trwa lane, ena hard shoulder, ena bann gro, gro veikil, ena bann veikil ki pou bann gro silindre osi. E apre, ena bann zonksion ki ou va respekte. Mwa, kouma mo dir ou, ena bann zonksion kot ou pou pran bann lane gos, lane drwat, pou selekte ou bann lane pou al ver ou destinasion. La, si ou fer mal pran enn desizion, la, ou kapav trouv ou enn aksidan, li kapav grav osi. E zeneralman, ena lamann pa plis ki 10 000 roupi e anprizonnman pa plis ki 12 mwa. Me par kont, si ou pran fixed penalty, lamann li a 1000 roupi. Me ena ankor lezot bann amann, kouma dir, kouma ou pe double, ou pa pe gard, ou kone, ena bann deceleration lane, ena bann acceleration lane. Enn deceleration lane, si ou pe kit lavwa motorway, enn acceleration lane, kan ou pe rant dan sa motorway la. Be aster ou pou trouve ena bann markaz lor sime, kot enn lalinn blan. Bien souvan, pou trouve ki sa veikil la, olie, kouma dir, li kontigne, li get enn kout adrwat, li trouve li vey lokazion, nek li travers sa lalinn blan la. Me la osi, li enn deli. Ou konpran? Parski sa lalinn blan la, li fer parey, kouma dir, ena enn miray la. E ou bizin respekte sa lalinn blan la.